Акыр шықәса ашкол аҿы аус зуаз, акыр шықәса аҵара-ааӡара аус знапы алакыз аԥсуа фольклорист ду Римма Арсен-иԥҳа Ҳашба Аԥсуа ҭҵааратә институт ахь даниас инаркны, раԥхьа инаргыланы лара лнапы злакыз ахәыҷтәы фольклортә ҭҵаара ауп. Хымԥада, Римма Ҳашба ахәыҷқәа рахь илымаз абзиабареи абзоуроуп уи лусумҭақәа реиҳарак дара иахьрызку. Ахәыҷқәа ирызкны иаԥылҵаз ажәеинраалақәа имариоуп, иманшәалоуп, ашәақәа ирнааларатәы еиҿкаауп. Иҵабыргыҵәҟьаны азҵаарақәа ргылозар ахәыҷтәы фольклор иаҳа изалылкааи ҳәа, лара лыԥсҭазаара, лара лнапы злакыз ахәыҷқәа рааӡара аҟны иаҳа ианыԥшит. Ахәыҷқәа рахь ирымоу абзиабара, илымоу абзиабара, насгьы ахәыҷқәа рԥсихологиа. Даҽакы игәоуҭаша, лара хышықәса анылхыҵуаз лаб дадырӡуеит. Абри аҭаацәара аҟын, аҭаацәа наӡа, аибааӡара, аби ахшареи реизыҟазаашьа, абри лзымхо, абри аԥхара шлыгыз убаратәы, дарбан хәыҷызаалакгьы амни лара лыԥсҭазаараҿы дшысабиӡаз лаб дахьлыԥхаз атәы ахәыҷқәа зегьы ирзылкит, ахәыҷқәа ԥхарак, ахәыҷы хәмарра, ахәыҷы гәырӷьара, ахәыҷы фольклор, абри аинтерес лыман. Афольклор ажанрқәа зегь мариаӡам рыҭҵаара, аха ахәыҷтәы фольклор аҭҵаара иамоуп иара ахатәы уадаҩрақәа. Зегь раԥхьа иргыланы, Римма Арсентиа-иԥҳа Ҳашба ахәыҷтәы фольклор аҭҵаара даналагоз, усҟан ахәыҷтәы фольклор еизганы иҟаӡамызт. Аизгара уадаҩуп аҟнытәи, ус напы алакӡамызт. Убри аҟнытәи лара аҭҵаара даналагоз зегьы раԥхьа ауадаҩрақәа иҟаз зегьы дара иааины ирацәаӡаны ахәыҷтәы фольклор материал еизылгеит. Уи инамаданы, акандидаттә аҭҵаара, афилологиатә ҭҵаарадыррақәа ркандидат ҳәа ахьӡ хазына лхырҵаратәы еиԥш иҟаз аусумҭа хатәрагьы ҭлыжьит. Аусумҭаҿы акырӡа аҵанакуа иҟоуп, жәаҳәарада, 80-тәи ашықәсақәа рзы иҭыҵит ари аусумҭа. Ихатәран иҟазҵо иреиуоуп аганқәа, иаҳҳәап, уи аԥсуа фольклор мацара ламҵаӡеит. Лара лан дчерқьес ҭыԥҳан, ибзиаӡаны илдыруан аԥсуа бызшәа, ачерқьес бызшәагьы, абри ачерқьес ахәыҷтәы фольклори, урҭ хылҵшьҭрала иаҳзааигәоу милаҭуп аҟнытәи, аԥсуа хәыҷтәы фольклори убырҭ реизыҟазаашьақәагьы азгәалҭеит, имаҷымкәаны. Убригьы даара акрызҵазкуа усуп, жәаҳәарада, абызшәагьы ахьылдыруазгьы лыҵырхрааны. Римма Арсен-иԥҳа, даҽа ганкахьалагьы улыхәаԥшуазар, ахәыҷтәы поетесса шаҟа ахәыҷтәы жәар, ахәыҷтәы лексика имарианы, ахәыҷы данаԥхьо илакҭақәа ччо, абри агәырӷьара иаҵаз ахәыҷы иԥсихологиа нырԥшны аҩышьа дақәшәоз. Анцәа иишаз, аԥҳәысны Анцәа иишаз аҳкәажәны дыҟан. Римма Ҳашба лыԥшәма Аԥсны Афырхаҵа аинрал Гиви Камыгә-иԥа Агрбеи лареи иаԥырҵеит иҿырԥшыгаз аԥсуа ҭаацәара ԥшӡа. Аха аԥсҭазаара ирзаанагаз ахьаа агәырҩа ахгара рзыцәгьахеит. Уи аиааираҿы ирӷьажәҩаны ирывагылаз рҩызцәа амчра рырҭон. Абриаҟара ипатриотцәа дуқәан, абриаҟара аԥсадгьыл иахҭнаго зегь дара хьаас ирыман. Нас зегь реиҳа иазгәасҭарц исҭаху уи аҩыза аҟазшьа аԥсуаа зегьы иҳамазар шаҟа ибзиазеи, аха ус иҟам. Ахаан азыҳәан цәала ицәажәаӡомызт, ргәы иаанамго рҳәаӡомызт, ргәы иалсызгьы иаразнак иубон, ргәы иахәозгьы иаразнак иубон. Абри са сышхәыцуа даргьы хәыцуам, абриаҟара ҳхәыцрақәа еизааигәоума, абриаҟара ҳхьаақәа еиԥшума, абриаҟара ҳгәырӷьарақәа еиԥшума, Анцәа иџьшьоуп, абас иҟоу ауаа ыҟоума ҳәа, абас иҟоу аԥсуаа ыҟазар иҳабаргәу иҳауҳәо, ухы рыдуныҳәаларатәы абас иҟан. Ашьҭахь изықәшәаз ижәдыруа лыԥҳа, рыԥҳа хазына Есма абас анлыхь, уи аԥыҭраамҭак лыԥсы лзеивымго, аԥсра лҭахны, адунеи дзықәымԥшуа абас дыҟан. Ҳа ҳшәаны ҳаҟан убри уажәшьҭа, абри лхы лзамымхкәа, иара иакәзаргьы ариаҟара дыӡхагылоу аус аҟны аринахыс рхымҩаԥгашьа шԥаҟалари ҳәа ҳхәыцуа, абас хьаас иҳаманы уажәы-уажәы ҳрызнеиуа, ҳарҿцәажәо, ҳрыдтәалоу абас ҳаҟан, аха арҭ убриаҟара ҳара гәыла-ԥсыла убыс иҟаландаз ҳәа ҳа ҳахьазхәыцуаз акәу, даҽа мчык рыцхраауа сыздыруам, аха убригьы рхамхны аҩнуҵҟала ргәырҩа дара уеизгьы еилкаауп, ирхыргоз закәыз, аха егьыс ус аума ҳақәшәеит, аха уаҳа ахәыҷқәа машәыр рмыхьаат, ҳара ҳҭыԥаҿ ҳаҟоуп ҳәа абас иаартны ажәала ирымҳәозаргьы, рхымҩаԥгашьала, ажәлар рҟны ишыҟаз ала, рколлективқәа рҟны ишыҟаз ала, ишьақәгылоушәа адәахьала рхы удырбон, аха убригьы ауаҩра дууп иҟазҵо. Аҵарауаҩ аԥсуа ҭоурых иазаанлыжьыз лҭҵаамҭақәа маҷым. Лара илыллыршеит аԥсуа фольклортә ҭҵаараҿы ихатәроу атемақәа шьҭыхны аусумҭақәа дуқәа рааныжьра. Римма Арсен-иԥҳа, сара даздыруа, аԥхьа аусура саналага инаркны, уи 20 шықәса, 30 шықәса инарзынаԥшуа лареи ҳареи ҳаимадан. Лыҟазшьа бзиақәа зегьы ҽнакымзар-ҽнак абри уаҩы игәамԥхо акы лҳәо, акы ҟалҵо, лыбжьы ҭыганы дцәажәо, ишылқәнагам, аԥҳәыс ишылқәнагам лхы мҩаԥылго уаҩы аамҭа са исымбаӡеит ахааназгьы. Зегь реиҳа ианыцәгьаз аамҭагьы убригьы инацшьны исҳәар сҭахуп. Абри аибашьра анцоз, ишыжәдыруа еиԥш, лара лыԥшәма, еицырдыруа, зегь еицаадыруа, бзиа зегь еицаҳбоз, уажәааигәа зыԥсҭазаара иалҵыз Гиви Камыгә-иԥеи лԥацәа ҩыџьагьы, рыхҩыкгьы, лабхәындацәагьы, абарҭ зегьы зныкала, ҽнакала, ҩын-хаҵа дыҟаӡамкәа, ларгьы усҟан Ҟәланырхәа дыҟан, абарҭ зегьы аибашьра иалагылан. Уа Гәдоуҭа длеилон, ҳаибабалон, зныкгьы лгәы ҭрысны абри аԥҳәыс дымцәажәеит. Есымша илҳәоз, шәымшәан, саргьы хатә гәаԥхарала иааз, Нхыҵ Кавказынтә иааз рштаб аҟны аус зуан, Лилька, шәымшәан, ҳа ҳаиааиуеит, акгьы ҳахьӡом ҳәа абас лҳәон, зныкгьы илымҳәеит, џьоукы-џьоукы уажә зегь фырхацәоуп, џьоукы аибашьра иалахәымзгьы уажәы аҳамҭақәа рымоуп, ус уи рҳәоит, ус иҟазар ибзиаӡам, ииашаӡам, аха исҳәарц исҭаху, абри сара сыԥшәмагьы сыҷкәынцәагьы ҭаацәала зегьы аибашьра иаҿагылоуп, ара Гәдоуҭа шаҟаҩы ахацәа уахь џьаргьы имцаӡакәа иаладаҳа, абри лгәы ԥжәаны знык илымҳәаӡои, ҳара ҳгәы ԥызжәақәо, иаҳбақәо иҟалалон урҭ рыҩуақәагьы. Аха абри знык абри лымҳәеит. Афольклорист ахааназы аинтерес лыман изламцәажәац атемақәа ԥшааны иҭылҵаауан. Уи лнапы алакын аԥсуа традициатә лафҳәара, аԥсуа ҭҳәақәа, аԥсуа магиа. Лнапы злакыз, иҭылҵаауаз, еизылгоз аматериал аҟны ажәабжьҳәаҩ иҿы уамашәа иубаратәы аиҿцәажәара мҩаԥылгон ҳәа иазааҭгылон аус лыцзухьаз аҵарауаа. Аԥсуа ҟазшьа, ҩныҵҟа дунеи, ақьабзқәа, убырҭқәа зегьы рҟын лара цәгьала даманшәаланы дазнеиуан, иҭылҵаауан. Иахьакәзаалакгьы лара дахьықәгылоз аконференциаҿы уи алахҿыхра ацын, уи аинтерес ацын, уи лызҵаарақәа ирныԥшуан шаҟа иҵаулаз. Лара аԥсуа фольклор мацара акәӡамызт, адыга фольклор ибзиаӡаны илдыруан, аԥсуа фольклори адыга фольклори ибзиаӡаны еиҿырԥшны, аҵарауаа идлырбон жәларыкны иҟаз, лахьынҵак змаз жәларык шҳакәыз, зхы инаркны аҵыхәанӡа иимҳәаша, ииҵәахыша, макьана ауаҩы дишьцылаанӡа нахыкәша-аахыкәша иҳәозар, лара убасҟак лҿы абызшәа хаан, лызнеишьа маншәалан, жәытәнатә аахыс еибадыруашәа дзыҿцәажәоз дарбанзаалак, дыԥҳәыс быргз, дхаҵа быргзаат, зегьы рҟын рҿахәы зегь рҿыхшьа дақәшәон. Афольклор аматериал анҵашьа ибзиаӡаны дақәшәон. Аҭҵаара аганахьала иуҳәозар, еиҳа игәаӷьны иаадмыртуаз атемақәа, иаҳҳәап, аԥсуа лафқәа, адгьылқәа аарыхра изкыз аума, аԥсуа ҟазшьа, ҩныҵҟа дунеи, ақьабзқәа, убырҭқәа зегьы рҟын лара цәгьала даманшәаланы дазнеиуан, иҭылҵаауан. Убас иҟоу темоуп, иаҳҳәап, аԥсуа традициатә лафҳәара аҭҵаара, аԥсуа жәлар акырӡа ибеиоу ркультура аганқәа реиуоуп алафҳәара, аха иҭҵааӡамкәан иҟан. Ара иҟоуп ажәлар рфилософиа, рԥсихологиа, дара аԥсҭазаара рзыҟазаашьа зегьы. Убарҭқәа зегьы азгәаҭаны, лара иҟалҵеит аусумҭа бзиа, уи монографиак аҿыгҳара аҟынӡа дахьымӡаӡеит аҟаҵара, аха убри ихатәроу астатианы иҟалҵеит, насгьы убри астатиала Санкт-Петербург, усҟан Ленинград ҳәа иашьҭан, адунеи зегьтәи аконгресс иҟаз аҿы дықәгылан ажәахә аныҟалҵа, ажәлар зегь гыланы рнапы лзеинырҟьеит. Избан акәзар, абри ажәлар адунеи зегь аҿы, абри ажәлар, иаҳҳәап, риумор, рлафҳәара, аҭҵаара иуадаҩуп азыҳәаны даараӡа ирацәоупгьы ҳазҳәаӡом, знапы алаку шмаҷымгьы. Араҟа амилаҭцәа арбаны, амилаҭ рыԥсихологиа арбаны аҭҵаара ҟалҵан азыҳәаны зегьы иазхарҵеит. Убас иҭҵаам атемақәа иреиуоуп лара лнапы злакыз иаҳа аԥсуа ҭҳәақәа, аԥсуа магиа, уи аҭагылазаашьа, ажәлар рҿы аҿиара иамаз, ажәлар рхы ишадырхәоз, иарбан ганқәа рхы иахьадырхәоз, изхадырхәози, насгьы иамази лҵшәақәас, иабантәааргоз убри амагиа амчра иамаз аенергиа инаркны, абарҭқәагьы лара лусумҭаҿы ҩба-хԥа ажәахә ҟалҵахьан ирызкны, ажәахәқәа зегьы ауаа иџьашьаны иазыӡырҩуан, еимкәкәааны иаразнак акьыԥхьра далагаан зегьы ҳара-ҳара аксероксқәа хыхны еимданы абас иаҳго аусумҭақәа иреиуоуп. Ауаҩы профессионалк иаҳасабала егьа дҳаракызаргьы, иара иааирԥшуа ауаҩра, иаԥсуара ныҟәгашьа зегьы ирыхәҭакуп. Адунеи азна згәы разыз Римма Ҳашԥҳа аусураҿы лҩызцәа анык леиԥш дырзыҟан, дрыхӡыӡаауан. Лхымҩаԥгашьа леиҵбацәа рзы иааӡаган. Фаина Матуаԥҳа, Наур Анқәаб, Абаза ТВ.